Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Fa ya 'ibadallah usikum wa iyaya binafsi bittaqwallah haqqa tuqatih faqad fazal muttaqun. Hadirin salat Jumaah yang insyaallah selalu berada dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita karunia iman dan Islam, nikmat yang teramat besar yang Allah karuniakan kepada hamba-Nya. Semoga kita selalu mendapatkan hidayahnya serta berada dalam keadaan iman dan Islam. Sebuah pujian yang hanya layak dimiliki oleh Allah. Alhamdulillah, segala puji hanya milik Allah. Tidak pantas bagi manusia untuk mengharapkan pujian, tidak pantas bagi manusia untuk merasakan berjasa, kerana sejatinya segala pujian hanya miliknya semata. Dan khatib mengajak dirinya sendiri serta jemaah sekalian untuk terus menguatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Hai orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah sebenar-benarnya bertakwa kepadanya, dan janganlah sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Al-Quran Surah Al-Imran ayat 102. Dan selanjutnya, salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya dan sahabatnya. Sidang salat Jumaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam khutbah yang singkat ini, mari kita merenung sejenak sejauh mana kita telah berbakti kepada orang tua kita, khususnya kepada ibu kita. Kehadiran kita di dunia ini tidak dapat kita pungkiri adalah dengan sebuah pengorbanan yang sangat besar. Ibu kita dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menggambarkan dalam surah Luqman ayat 14. Bismillahirrahmanirrahim. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah dan bertambah-tambah dan menyapinya dalam usia 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu, hanya kepada Allah kamu kembali. Jemaah salat Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kesempatan khutbah Jumat ini kita akan melihat peristiwa dari sekian banyaknya peristiwa yang menunjukkan betapa besar perhatian Islam terhadap ibu. Peristiwa pertama adalah saat Nabi Isa AS berbicara saat masih bayi. Sungguh adalah sebuah peristiwa yang sangat besar saat Allah menciptakan Nabi Isa AS tanpa seorang ayah untuk menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Namun kelahiran Nabi Isa AS sempat mendatangkan tuduhan keji kepada Maryam. Digambarkan dalam surah Maryam ayat 27-28 yang artinya, kemudian Maryam membawa bayi itu kepada kaumnya dengan menggendongnya. Mereka kaumnya berkata, "Wahai Maryam, sungguh engkau telah membawa sesuatu yang sangat mungkar. Wahai saudaraku perempuan Harun Maryam, ayahmu bukan seorang yang buruk perangai dan ibumu bukan seorang perempuan pezina." Lalu apa yang dilakukan oleh Siti Maryam? Ia menunjukkan Nabi Isa AS yang kala itu masih bayi. Lalu Nabi Isa AS berkata yang terekam dalam surah Maryam ayat 30-32.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا, yang artinya, dan Isa berkata, sungguhnya aku hamba Allah dan memberi kitab Injil dan menjadikan aku seorang nabi, dan Dia menjadikan aku seorang yang diberkahi di mana-mana aku berada, dan Dia memerintahkan kepadaku melaksanakan solat dan menunaikan zakat selama aku hidup, dan berbakti kepada ibuku, dan Dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong lagi celaka. Nah, mari kita garis bawahi bahwa dalam peristiwa yang luar biasa tersebut Allah mengarahkan lisan Nabi Isa alaihissalam untuk mendeskripsikan dirinya sebagai orang yang berbakti kepada ibuku, dan penjelasan ini datang setelah penjelasan bahwa beliau adalah orang yang melaksanakan solat dan menunaikan zakat. Dari peristiwa tersebut jelas bahwa berbakti kepada ibu adalah bukti dari kemuliaan seorang dan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari peristiwa di atas sangat jelas menunjukkan betapa besar perhatian Islam kepada seorang ibu. Begitu mulia kedudukannya, lebih berharga dari berlian, dan dalam tingginya derajatnya cinta ibu kepada kita sungguh tak bertepi. Demikianlah khutbah pertama ini. Semoga Allah selalu memberikan kita taufik dan hidayahnya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwas sami'ul alim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Jemaah salat Jumat yang dirahmati Allah, dalam khutbah pertama tadi peristiwa tadi sangat jelas betapa kedudukan ibu sangatlah tinggi, dan menghormatinya adalah bukti keimanan kita. Kedudukan ibu sangatlah tinggi dan menghormatinya adalah bukti keimanan kita dan tanda akan kemuliaan seseorang. Tentunya masih banyak lagi peristiwa agung lainnya dalam sejarah Islam yang menunjukkan keutamaan seorang ibu. Dan mari kita ingat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah qala rajulun ya Rasulullah man ahaqqu bi husni suhbati qala ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka thumma adnaka. Dalam kitab Sahih Muslim diriwayatkan oleh Abu Hurairah, seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, siapa yang paling berhak untuk aku berbakti? Rasulullah SAW berkata, ibumu, lalu ayahmu, lalu orang-orang yang terdekat denganmu. Maka luangkanlah waktu untuk berbakti kepada ibumu, bahkan jadikanlah itu menjadi prioritas waktumu. Jadikanlah berbakti kepada ibumu sebagai kesempatan untuk meraih ridhonya dan mendapatkan keutamaan pahalanya. Ya ayuhan nas, ittaqullaha ta'ala wa darul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa hafidhu ala at-ta'ati wal huduril jum'ati wal jama'ah wa'lamu anna Allah amarakum bi amri bada'a fihi bi nafsihi وثنى ملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.